Coba balik lagi manjak sih. Sekarang lagi manjak di Cakung. Lokasi ada Fitri. Udah ngopi udah ngapain? Madang udah, ngopi udah, rokok udah. Ada banyak anak-anak. Yang belum ke kamar mandi, guys. Gimana? Nah, itu kok dibagi dua begitu? Udah panas banget kalau dilangsungin. Kalau aku langsungin penuh full hot. Ya bang, siap, tar dulu. Dandan dulu Topik ini. Joy, lama tak jumpa kita. Biasa hati, assalamualaikum pagi dari aku, waalaikumsalam. Ih, kangen banget, sudah lama banget. Lanjut deh. Eh, Teh Ulan, Jadi mau nomornya nggak ada di aku cek tahu. sound dulu. Coba kita lanjut lagi. Jalan apa kabar? Ini gambang kerompong sekarang gambang kerompong nanti. Bulan mana lu? Yang kedua Lenong. SD dasar, Kang Pancong. Sekarang, Kang sekarang, Pancong. sekarang. Oke, yes. Teh Ulan Cempaka Putih. Cempaka Putih. Cempaka Putih. Ya. Kok halus. Ini udah ada panjang. Oh, Bang Dadang nggak enak loh. Aduh. Kadang pegang darah. Udah selesai cek sound, ini lokasi pertama nih di Batu Penggilingan, cagar budaya Batu Penggilingan. Roy, pegang nih Roy, buat belanja. Belanja apa Om? Lu jarang-jarang liat gua botos dah. Belanja apa? Belanja apa? Om belanja. Om belanja apa? Hah? Belanja apa? Biasa yang hitam. Oh. Lutung. Tahu loh. Oh, yang hitam loh. Yang hitam. Nggak boleh. Cukup. Anjing lo. Aduh, misalnya aduh. Panas nih. Ntar malam kita lenong. Sekarang jam berapa? 8 pagi. 8 pagi. Udah nongkrong di daerah orang. Itu ya. Siapa? Nggak boleh ngeliat orang diem masih dikata. Emang juga begitu. Ngeri mah. Mana Sintayong? Sintayong. Oh, ada Sintayong, guys. Tuh, Sintayong. Indonesia. Pelatih Indonesia. Sintayong. Pelatih Indonesia. Sintayong. Itu bukan Sintayong. Singgotong. Ada nih. Aduh. Apaan? September ya. Iya. Ora. Tadi Sintayong mau mana? Mau nyembur. Sintayong mau kemana? Mau nyembur. Aduh, apa ya? Abang gua jadi kan abang lagi. Dek. Dek, dek. Oke, siap. Kayak kemarin di sono. Tuh kan udah Liburannya sih dibagi. Timur kan paling cakep. gimana? Timur. Ini hanya kawan semua. Mudah-mudahan pada sehat ya semuanya. Jam 10 mah udah nggak ada liburan lagi, kita masih cuma sejam doang. Oh, cuma sejam doang kita ya? Iya, iya kan kita mau pindah. Aduh. Ya, bentar aja. Lu mulai lagi. Saya cuma satu lembar kan? Dua. Satu aja, aja. Lagi PKL ya? Setiap Dari sekolah mana? Main gambang. Iya. Iya, gampang. Ya kan emang ini musik. Saya semangat. Wah, mungkin. Tuh, Ya, batak. terus. Tak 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 tak. Batak, mungkin. Ini Endro, trek. Ini peci siapa nih? Peci saya kan belum pakai peci nih itu. Kalau udah pakai peci mah. Udah, siapa lagi? Mall, udah. Ganteng, udah saya. Udah, seneng ya. Aku Udah, lagi, Neng. oke. Udah. Lokasi pertama. Lokasi pertama kelar. Ke lokasi kedua. Naik apa ini kita? Mau kemana Pak? Saya mau. Mari kita ke Semarang. Terus? Hari ini kita kalau nggak salah ke Jogja. Ke Jogja. Oke. Kita meluncur ke Jogja, naik Help. Oke guys. Nah, ini sekarang meluncur lenong guys, lenong. Oke. Oh iya, gua bisa masuk. Lihat mana? Oke. Tahu di dalam ada siapa-siapa nih. Gue lagi sibuk ya. Oke, ada uang. Kita mau kemana? Kita mau tour. Ada orang? Ke Libanon. Kaki ke belakang, kagak punya pikiran. Oke. Oh, Rangga, sekarang ada Rangga, tadi nggak ada Rangga. Kita lagi di desa mana ini? Kita lagi di desa mana ini? Kita lagi di desa Rangga Renggong apa kayak wayangan apa. Dia udah tepat bener dia udah. Oke. Apa guys? Sekarang ada Bapak Sarah. Nanas. Nanas, emang udah panas banget udah sekarang. Hah? Terus tiger mana? Tinggi banget ya? Iya, tinggi banget ya. 10 meter itu. Gila. Bukan kaleng-kaleng aja. Ini kan bukan hanya yang kaleng-kaleng. Wah. Kesedot gua, kesedot gua. Buset. Kena juga. Pak, Bang Yunus mana Pak? Sholat, tak lu mau ikut? Mau ikutan. Udah lewat. Terus belum? Oh. Minum es ini. Kalep lah. Mau. Dua-duanya ngomong. Mentehnya Rangga. Iya, saya serahin ke Halo, Bang atau Ato ya. Iya, kita ngomong dulu ya. Ucapan terima kasih kepada saudara-saudara, teman-teman yang sudah datang pada malam hari ini. Ada Baju Bolot, ada Bang Udin. Nah, dulu, ada Bang Ato pakai naskah dulu. Monaro. Ini banyak. Ini lagi ada pengantin. Ini adalah hajatan guys. Rame guys. Rame guys. Rame banget. Ada laut. Bang Milu. Bang Milu main gambang sekarang malam. Mila Milu. Mila Milu. Kita nonton lenong. Meter 8 matinya. Lah nyobain kita matiin. Lah juragan kalau ngomong jangan. Siapa yang nyanyi tadi? Ini suruh saya. Kamu nyanyi? Iya juragan, itu ngerogoh duit. Saya gatel. Gatel ngomong-ngomong, gatel ngerogodo apa? Ngerogodo apa sih? Udah duit dompet. Rogono, ngerogong. Susah apa sih ngomong ngerogoh aja. Siapa yang nyanyi tadi? Saya juragan. Bener. Iya. Kemarin balik. Tadi gue ngaku. Udah punya tabungan belum? Dikit baru. Baru berapa? Baru. Ada 10 juta. Ya 15 juta mah ada. Kebanyakan lu. Tadi nanya. Besok gua tambahin 10 juta lagi. Asik. Di tanah ya. Iya juragan, makasih Bang. Saya yang nyanyi. Saya. Besok beli kuburan atuh. Pendem. Tadi ini di tanah sekarang apa kira sih? Nah itu. Nih namanya kita udah ketemu sama teman lama nih. Dari mana lo? Beneran gua sampai sini lu baru pulang ya? Lah enggak kemana-mana. Pas banget namanya. Lah pasti gimana orang nggak kemana-mana. Kayak orang tahu lu. Lu tumben ini dari mana? Dari rumah. Gua Sekarang giliran gue udah saksa sama dia nih. Ya nggak ngapa-ngapa kan sama teman lama dia pengen kemari mau ngapa? Bawa mobil apa kemarin? Bawa mobil apa? Gua kan lagi di rumah. Diajak sama dia. Itu mah yang pertama. Lu bawa mobil kemarin. Lo ngapain? Nyari nasi ya. Iya, ntar gue tanyain bocah. Iya, ntar gue kabarin.